terus hutan Kalimantan. Bikin videonya. Dirawat ini udah sampai di jalan-jalan dari jalan Penangkan Kalimantan. Kalimantan. nggak ada apa-apa sepanjang jalan. Jembatan. Nanti Besutan Kalimantan. Besutan Belantara. Kalimantan ke perkampungan Dayak Kayan mendalam. Ada mobil. Satu rumah. Oh, bukan rumah. Mana? Ais. Musiknya matikan ya. Petualang malam-malam. Itu kan suaranya bisa dibuang langsung gitu kan. Ini jalannya jalan lalu. Aduh. Lihat kiri kanannya masih tuh nggak kelihatan apa.
Jam 6. Jam 6. Nggak ada yang lewat. Kalau lagi malam. Jam 6 sore. Masih ada satu mobil. Oh, tiba-tiba ada mobil lewat. Ada mobil. Baru bertemu mobil. Sekian jauh perjalanan. Oh, ada rumput. Masih asli. Nah, ini ada arwana. Kolam arwana. Kolam tambak arwana. Sampai. Kita menyeberang jembatan gantung. Lewat jembatan. Selamat datang Bapak. Ya, nah ini nanti melewatin jembatan gantung. Ini jembatan kecil mas. Ada jembatan yang lebih besar. Mana ada yang belok? Selamat datang. Silau benar mobil enggak kelihatan kita jadi pertigaan. Terus Ya, yuk. nah ya. Masuk sekarang. Nih kita mau menyeberang jembatan gantung. Menuju jembatan gantung. Asli hutan lebat. Orang-orang sudah keluar. Kita memiliki jembatan gantung. Lihat jalannya, Cia. jalan pas satu mobil. Pengalaman naik
kaki jembatan gantung. Wow. Oke. Wow. Sampai di kampung. Belok kanan. Oke. Sampai lokasi penjemputan. Kampung suasananya masih banyak hutan. Suasana kampung. Suasananya damai. Kondisi jalan belum beraspal. Kuburan tetet. Kuburan tetet. Lewat kuburan harus langsung. Wah, selisih dengan mobil motor. Masih bisa lewat. Kalau mobil tidak bisa. Kita sampai di balai desa. Langsung di rumah anu tidak ya? Di sini. Biar Wow. ada lama-lama. Iya. Nunggu di sini kan? Berarti ke sana. Nunggu di sini kan? Nunggu sedikit. Jembatan lewat jalan kecil. Oke, kita parkir dekat sini. Nanti kita jalan kaki sekitar 30 meter. Oke.
sampai di halaman. rumah adat. Oke.